Kuda Nil. Tahukah kalian, kuda Nil adalah mamalia besar yang hidup di Afrika, dikenal karena tubuhnya yang berat dan besar, bisa mencapai 1.500 kg. Meskipun tampak tenang, mereka sangat agresif dan bisa berlari hingga 30 km per jam. Kuda Nil menghabiskan banyak waktu di air untuk menjaga suhu tubuh dan dapat bertahan tanpa bernapas di dalam air selama beberapa menit. Mereka memiliki gigi taring besar yang digunakan untuk pertahanan dan mengeluarkan sekresi merah yang melindungi kulit mereka dari sinar matahari, dan infeksi. Mereka adalah herbivora yang aktif mencari makan pada malam hari.